Ahah , aga kas Kade veel ? Ahah , kas Kade veel , et ta hakkab minu mängima ? ma saan küll näidata , et ta tuleb olla vabalt seal . jah . sihuke mütsakas käis . kas sama puu otsa või ? hakkas jah , Kade . nojah . ei noh . mida rohkem sinna läheb , seda rohkem , eks ole . kuidas selle tüüpi see leopardi asendis on ? Era tipo, como que eu tô doendo.